Numbers bung 20. Kadesh a thiltungte. Huan Israel suan mipi omkhawm tengteng huai kha khatna in Zin gamdai a lut ua, mipite'n Kadesh ah giahphual a sat ua, huai ah Miriam a si a, huai ah a vui uhi. Omkhawmte adingin tui a om kei a, Mosi leh Aron kalhin a kikhawm uh. Mite'n, Toupa ma ah i unaute a sih lai un Pathianin hon that geih mai leh aw, kou leh ka gante uh toh bangziaka Toupa mipite si dinga gamdai a pilut na hia? Bangziakin ahia hiai gam hoihlou pi a hon pilut dia, Aigupta gam apan na hon pawtkhiaksak mahmah? Buh leh bal, theipi, grep kungte, theibuhfaite omlouhna mun ahi. Tui dawn ding mahmah leng a om sam kei hi, a chi uhi. Huchiin Mosi leh Aron mipi apan kihoupihna biakbuk kongkhak ah a hoh ua, a bokkhup ua, Toupa thupina a kiang uah a hong kilang hi. Toupan Mosi a houpih a, Chiang la inla, mipite omkhawm sak inla, nang leh na sanggampa Aron toh huai suangpi in a mitmuh ua tui pawtsak dingin thu pia in. Suangpi apan tui a lakkhiaksak dia mipi omkhawmte leh a gante uh na dawnsak ding ahi, a chi hi. Mosi in Toupa ma apan chiang a thupiak bangin a la hi. Mosi leh Aron in mipite suangpi bul ah a omkhawm sak ua, Mosi in a kiang uah, Nou mihelte aw, ngai un, hiai suangpi apan tui ka hon lakkhiaksak ding ua hia? a chi uhi. Mosi in a ban a zak a, a chiangin suangpi nihvei a sat a, huchiin tui tamtak a hong pawt a, mipi omkhawmte leh a gante un a dawn uhi. Toupan Mosi leh Aron kiangah, Na gintak louh ua, Israel suante mitmuh a na hon pahtawi louh ziak un hiai omkhawmte na piak gam ah na lut kei ding uh, a chi hi. Hiai Meribah tui ahi. Israel suanten Toupa a kinakpih ua, amaute lakah amah a pahtawi a a om ziakin. Edom kumpipan Israelte a paisuaksak kei. Mosi in Kadesh gam apan Edom kumpipa kiangah mi a sawl a, Na unaupa Israel in hichiin a chi, Ka tung ua thuakna hong tung tengteng na thei hi. Ka pipute uh Aigupta gam a a hoh suk ua, sawtpi Aigupta gam a ka om uh. Aigupta miten kou leh ka pipute hoihlou takin a hon bawl uh. Huchiin Toupa ka sam ua, ka aw uh a na za a, angel a hon sawl a, Aigupta gam apan hon pi khia a, Ngaiin, na gam naihpen khua Kadesh ah ka om uhi. Hehpihin na gam ka tawn paisuak ding uh aw. Lou hiam, grep huan hiam ka tawn kei ding ua, tui leh tuite leng ka dawn kei ding uh. Kumpipa lamlian ah ka pai ding ua, na gam ka khen masiah uh taklam hiam veilam hiam ah ka pial kei ding uh, a chi hi. Edom in a kiangah, Non palsuak ding ahi kei, non pal leh hon dou dingin namsau toh ka hong kuan ding, a chi hi. Israel suanten a kiangah, Lamlian ah ka paitou ding ua, kou leh ka gante un na tui ka dawn uleh, aman ka hon pe ding uh, thil dang bangmah hilouin a paiin ka paisuak mai ding uh, a chi uhi. Aman paisuak lou ding, a chi hi. Huchiin Edom mipi tampi leh mi hat tamtakte toh amau dou dingin a hong kuan ta uhi. Hiai bangin Edom in Israel mite a gam a a paisuak uh a phal kei a, Israel miten a kiksan nawn ta uhi. Aron sihna. Huchiin Kadesh apan a pawt ua, Israel suan mipi omkhawm tengteng Hor tang a hong tung uh. Toupan Mosi leh Aron Edom gam naih Hor tangah a houpih a, a chipihte kiangah Aron a pi ahita ding. Meriba a tui a ka thu kalh a, a hel ziakin Israel suante ka piak gamah a lut kei ding. Aron leh a tapa Eleazar Hor tangah hon pi tou in, Aron leh Aron puansilhte suahsak inla, a tapa Eleazar silhsak in. Aron a chipihte kianga pi ahi ding, huaiah a si ding, a chi hi. Mosi in Toupa thupiak bangin a hih a, mipi omkhawm tengteng mitmuhin Hor tangah a pai tou uhi. Huchiin Mosi in Aron puansilh a suahsak a, Eleazar a silhsak hi. Aron tang vum ah a sita a, tang apan Mosi leh Eleazar a hong pai khe suk uhi. Mipi omkhawm tengteng un Aron si ahi chih a theih un Israel inkoten ni 30 sung Aron a sun uhi.